Kalau kan kita mandi, kita pakai sabun, tassabung itu ya. Rasakan apa yang terjadi dalam diri Bapak Ibu. Engka tu aga-aga laing metti rasakan, samanna tattamba-tamba iyaro kekuatangnge. Maraja semangat'e, kenapa? Iyana tu yaseng mula tau, jamaah dimuliakan Allah. Mega tau mappulo taunni umuru'na tapi de'pa nisseng tudang. Engka tu tudang makanja. Iyaro tudang makanja'e pada tudanna Nabitta. Magai? Nasaba ko tudang makkuakiro napakanjaki ro. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng sellekku, seluruh jamaah sholat maghrib, mamuare simata engka manekki namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna pappujie napunnaiwi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya simata mparengngikki alumuang, sehingga saat ini pada purani ripasilennereng sempajang mangaribie. Dan saya sangat yakin engka mopa dua tellu silessureng selletta de'pa nassempajang mangaribi gangka makkukue. Magai? Sibuk maneng mopi murusu'i urusan linona. Alhamdulillah, Bapak Ibu, siddi pammase, pakkamase narekki Puang Allah Ta'ala, karena saat ini pada purani massempajang mangaribi. Yang luar biasa pole ri sempajang mangaribitta, nasaba engkaki pegau'i dengan berjamaah di masjid. Ini yang sangat luar biasa. Makanya Bapak Ibu, riellau mani ri Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke purata massempajang, mudah-mudahan napannennungengi Puang Allah Ta'ala teppe'ta sampai akhir hayat kita dalam kehidupan ini. Makanya engka paddoangeng ilalenna Akorangnge, kalau saya tidak salah dalam surah Ali Imran ayat 8, maka silanre ibaca iye. Nigi-nigi baca iye paddoangengnge narekko massempajang awwabingnge. Iyaro sempajang awwabingnge sempajang ijama pallawangenna sempajang mangaribi na sempajang issa. Iyakko massempajang awwabikki, tabaca iye paddoangengngewe, maka insya Allah de nalesse teppe'ta, de napakatulu-tuluki setang, gangka leleta ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Apa doanya? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Tabaca manengngi paddoangengnge, cuma demi nengka tapahangngi makkeda kaminang makessing ibaca iye paddoangengnge narekko to massempajang awwabing, sempajang pallawangenna sempajang mangaribi na issa, de nawedding ijama yolona mangaribi, detto nawedding ijama munrinna issa. Waktunya hanya antara maghrib dengan isya. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadisnya Nabi, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam," tungke-tungke ana appona Adam, "yakkuluhut turab," nanre maneng tana. Jadi itu narekko to mate, ancurukki tu, Bapak Ibu. De nawedding de taancuru. Makanya makkeda Nabitta, nanre maneng ko tu tana. Tapi lanjutanna haddese'e, makkedai Nabitta, illa sangadinna. Berarti ilalenna watakkaleta engka aga-aga de nanrei tana. Engka aga-aga de naancuru, jamaah dimuliakan Allah. Kega iyaro aga-aga de naancuru ri lalenna watakkaleta? Makkedasi Nabitta dalam hadisnya, ajbas sanabi. Aga yaseng ajbas sanabi? Iyanaritu tulang ekor. Iyarega to makkada sulabia. Jadi iyanaro sulabiae, iyanatu aga-aga de naancuru ri lalenna watakkaleta. Makanya jamaah dimuliakan Allah, waktu pertama kali Nabi sampaikan hadisnya, banyak yang tidak percaya. Padahal iro Nabitta ku mabbicarai, tania hawa napessu. Itu dijelaskan Allah dalam Al-Quran. "Wa ma yantiqu anil hawa." Nabitta ku mabbicarai, tania hawa napessu. "In huwa illa wahyu yuha." Akan tetapi ucapan Nabi berdasarkan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maga meni namateppa tauwe. Setelah beberapa abad kemudian, bermunculanlah para ilmuwan meneliti kebenaran ucapan Nabi bahwa satu-satunya yang tidak hancur dalam tubuh adalah tulang sulbi. Banyak para ilmuwan, ada yang dari Cina, ada ilmuwan dari Arab, termasuk ilmuwan yang terkenal dari Jerman. Namanya ini adalah Hans Spemann. Dia mengadakan penelitian, malai tulang sulbi, kemudian dia bakar. Natunui ro tulang sulbie dengan suhu yang sangat tinggi, apapun bisa hancur, jamaah dimuliakan Allah. Sungguh menakjubkan, Bapak Ibu. Ternyata de'na ancuru yasengnge tulang sulbi. Makanya, karena penelitiannya tentang tulang sulbi Hans Spemann ini pada tahun 1935, dia mendapatkan hadiah Nobel dari negara, jamaah dimuliakan Allah. Subhanallah. Ini sesuatu yang luar biasa. Kalau saya tidak salah, orang yang beragama Hindu, karena dalam ajaran Hindu, kalau orang mati itu dibakar. Itu dalam ajaran mereka. Ternyata setelah orang dibakar, engka nasappa yekko purani itunu tauwe. Aga isappa? Karena sudah jadi debu. Tapi engka nasappa. Aga nasappa? Tulang sulbi. Nasaba mereka juga tahu bahwa inilah yang tidak hancur. Untuk apa mereka mencari tulang sulbi seseorang yang telah dibakar itu? Melo naparessa. Mage naparessai? Karakter seseorang itu nampak pada tulang sulbi. Yakko meloko missengngi makkada tau kanja pale iye tauwe, tau ja pale iye, taunnami makanja mabbicara tapi atinna maja. Pekkogi carata missengngi? Dilihat tulang sulbinya. Kalau tulang sulbinya putih, tau kanja iyatu. Kalau tulang sulbinya hitam, tau maja wettunna tuo, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tomatoakku engkae hadir, khusus laki-laki, khusus idi burane. Jika kita melakukan suatu kebaikan, contoh misalnya, tapoji jokka mabbere jama, jangan sia-siakan amalanmu. Bagaimana caranya? Caranya, iyako purako mabbere jama, illo duakko ri Puangnge makkada, "Ya Allah, jadikan anak keturunanku yang keluar dari tulang-tulang sulbiku menjadi anak yang cinta berjamaah di masjid." Doamu diterima Allah. Ketika bapak senang baca Quran, tapuji mangajie, illo duakki ri Puang Allah Ta'ala. E Puang, pancajingekka anak appoku yang keluar dari tulang-tulang sulbiku, mancaji anak napoji mabbaca Korangnge, napoji makkapala Korangnge, cinta dan senang dengan Al-Quran. Ibadah apapun yang kita lakukan, maka silakan kita berniat, jamaah dimuliakan Allah. Ini khusus untuk laki-laki. Magai, nasaba pole okkomitu buranewe mappabbati. Jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya, tulang sulbi ini, Bapak Ibu, banyak yang tidak tahu di mana letaknya dalam tubuh. Tabe, tapaham maneng moje itu yasengnge tulang sulbi, majami de ufannessangekki. Tulang sulbi itu, Bapak Ibu, engka tu buku ko yase'na uri'e. Inatu yaseng tulang sulbi. Biasa takarawa kapang narekko mabbissakie. Malewa igessa iya gagae. Demi nengka nipahang makkada mega pale rahasiana ero gagae. Sehingga tagessa bawammi, takarawa bawammi, tapi de nengka tapahangngi makkada luar biasa pale iyaro gagae. Iyatona tu tulang sulbi yaseng mula tau. Siapa tau engka to tanaiki makkada kegaro yaseng mula tau, yasengnge mula tau tu iyanaritu tulang sulbi. Makanya banyak hikmah terkandung di situ. Kemudian, iyakko engka to tanaiki makkada tega rias yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, genset sudah nyala, jadi fokus kembali perhatian ke sini. Tabe, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ulang kembali, iyaro yasengnge tulang sulbi, iya matotu yaseng alau bessi. Jadi kongka tau riolo inasengnge tau kebbeng-kebbeng, rata-rata itu nafake. Makanya ada orang yang mau ajari saya. Melo pagguru ka iyaro. Makkada ka, "Ajana ya tapagguru ka makkuaro. Mancaji tau batta ka matu. Lebih baik saya jadi ustaz." Ternyata hadirin sekalian, rata-rata ilmu leluhur itu pole ku yasengnge tulang sulbi. Makanya Bapak Ibu tabe maraja. Iyaro tulang sulbitta taparakaiwi. Di sini poinnya. Poinnya di sini. Iyaro tulang sulbitta tajagaiwi. Iyaro tulang sulbitta talitutuiwi. Pekkugi Ustaz carata jagaiwi, carata malitutuiwi, carata paliharai, carata malituti Bapak Ibu, turi tapaccingi. Mungkin sudah puluhan tahun ini umurutta, tapi de kapang nengka tapaccingi tulang sulbitta. Coba-coba gare paccingi. Jadi ko cemmeki, tacemme to iyaro. Nasaba ko de itu napahangi, te kadde nakennai. Siladda tu kennai wae iyaro. Iye, siladda tu kennai wae. Iya ko de napahangi te, ko napahangi tu tai, tapakennaiwi ko cemmeki. Iya ko mabbissaki, tabissai to iyaro. Aja na bawang nolei najisi, tabissai. Amiru tulang sulbitta, tabissai toi. Iya ko massabukki, kalau kan kita mandi, kita pakai sabun, tassabungi to iyaro. Rasakan apa yang terjadi dalam diri Bapak Ibu. Engka tu agaga lemmetti rasakan, samanna tattamba-tamba iyero kekuatangnge. Maraja semangat'e, kenapa? Iyanatu yaseng mula tau, jamaah dimuliakan Allah. Namaki ga tau, Bapak Ibu, tulang sulbinna de naparakai. Magai? Nasaba de nengka napahang. Okkoni monro hikmana yasengnge carama. Okkoni monro hikmana tomatoakku engkae hadir. Yakko engka paccarama, to monro romo mengkalingai, insya Allah siddi togi, dua togi ilmu wedding irisseng. Dan saya yakin, mungkin puluhan tahun kita dengarkan ceramah, nappa natengkalingai pembahasanna tentang tulang sulbi. Ada keluarga tinggal di Jakarta. Engka lisu lo kampongnge, inaro maccurita, "Alhamdulillah," naseng, "ko kamponna tauwe, mappulo taunna ko kamponna tauwe, de naseng engka uma lasa-lasa. Turi magalakka naseng, turi seha." Ilellu. Makkeda de, pasti engka pabbura kafang manre, atau minukku misalnya obat-obat herbal, naseddi gaga. Oh, lailellu pasti naseng engka pake-pake. Allah. Ternyata Bapak Ibu, rahasianya tulang sulbi. Mula tauwe monro rahasiana. Pekkogi rahasiana, turi nabissaiwi, turi napaccingiwi, turi nalitutiwi tulang sulbinna, jamaah dimuliakan Allah. Makanya paringerrangki sekali lagi, mappammula makkukue, yakko mabbissaki, tabissai tu iyaro. Narekko cemmeki, tacemme tu iyaro. Nigi-nigi tau turi paccingi tulang sulbinna, insya Allah, iyetu mancaji laleng nabirittaiyangekki Puang Allah Ta'ala, napissengiki Puang Allah Ta'ala, narekko macawe'ni lisu ri pammasena. Magi ussa tulang sulbi narekko to melo mate, yakko melo te mate itu mapeddi ro tulang sulbinna. Tapi ingat, dena sininna tau matewe mapeddi tulang sulbinna, de. Iya tomi mapeddi tulang sulbinna, tau turi paccingiengngi tulang sulbinna. Magai, melo iwere paddissengeng ri Puang Allah Ta'ala. Makkada macawe'no tu lisu ri pammaseku. Jadi kongka anakmu mabela, talipongini anakmu. Iya kongka waramparammu, bage memenni. Aja'na anakmu pada bage waramparammu. Nasaba ko anakmu bagengngi alena warampara, biasa mallaga, biasa sala bage, tomatoakku engkae hadir. Iko memeng bagengngi, magai, engkani pabbirittaiyanna Puang Allah Ta'ala. Macawe'no lisu di pammasena Puangnge, magai, mapeddi tulang sulbie, jamaah dimuliakan Allah. Jadi upanna-upanna seddi wettu, mapeddi tulang sulbitta, temmaka-maka peddina, hadirin sekalian. Seddi tanra-tanra alisungeng ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi ingat, ri sesena tau jagaiyengngi, parakaiyengngi, pacciyengngi tulang sulbinna, iyanatu tau iwareng ilmu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Tabe, yakko tapaccingi tulang sulbitta, aja tapaccingi bawang. Pekko yaseng, Ustaz? Engka tu baca-bacana. Mega pahangnge tapi de nissengngi bacana. Aga bacana? Magampammo bacana. Insya Allah tapala manemmoi. Makkeda bacana, yakhruju min baini sulbi wattara'i. Magampang iruntu engka ko Korangnge. Kenro ko Korangnge? Surah At-Tariq ayat 7. Yakhruju min baini sulbi wattara'i. Iyanatu bacana. Waseng, Ustaz, de nawedding te mabbaca Korang okko WC we. Kan mabbissaki, Ustaz, kan cemmeki ko WC we. Masa kita mau baca Al-Quran? Kan tidak boleh. Betul. De' metto na wedding te mangaji ku WC we, tomatoakku engke hadir. Jadi pekkuni carana? Aja naleppa i lila. Aja nakedo timummu, aja nakedo lilamu, aja nakedo sumpammu. Jadi aga bacai, atitta ilala bacai. Jadi ingat, atitta ilala bacai. Makko matotu narekko meki millau doa ri cappa suju'e. Iyakko mabbasa Ogiki, mabbasa Indonesiaki, iyaro paddoangetta ri cappa sujutta, maka atitta nabbacai ilalang. De' namarigaga. Iyamikko mupakedoi timummu, batalli sempajammu. Narekko massempajakko, millau doakko mabbasa Ogi ri cappa sujudmu, batalli sempajammu. Atitta nabbacai. Kecuali iyakko mabbasa Arakki nengka ko korangnge. Jaji ero paddoangetta engka ko korangnge de' namarigaga kedo lilata, de' namarigaga engka suarata. Contoh, massempajang awwabikki. Tadi itu saya sholat awwabin, jangan sampai kada, "Sempajang aga sini jamu sasero." Iya, sempajang awwabin. Mestinna narakanna. Tapi karena waktu, jadi dua mi wala, jamaah dimuliakan Allah. Iyakko massempajang awwabikki, cappa sujutta tabaca nero. "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab." Ya Allah, jangan Engkau gelincirkan hati kami, ya Allah. Setelah Engkau beri petunjuk kepada kami, berikanlah kami rahmat, karena sesungguhnya Engkaulah yang Maha Pemberi. Tabe, narekko mabbasa Arakki, nengka ko korangnge ro paddoang, de' namarigaga kedo lilata, de' namarigaga kedo timutta, de' namarigaga engka suarata. De' namarigaga tabaca makkada, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab." De' namarigaga, iyamo narekko mabbasa Ogiki, de' nawedding kedo lilata, musti laleng atitta na ilaleng. Aga basa Ogi'na? E Puang, aja kasi tapalesse atikku Puang, ri wettu puraku tawereng patunjuk. Itu doanya, jamaah dimuliakan Allah. Doa ini luar biasa, tomatoakku engkae hadir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Selanjutnya, tulang sulbi ini. Iya tulang sulbi, Bapak Ibu, engka tu cara ko meloki turi pakanjaki. Iya tulang sulbittae de' na dipallokko sebenarnya. Iya ko turi mallokkong itu tulang sulbie, itu yang bermasalah. Musti turi mallempu makke napojie. Nengka cara nawedding turi makanja iro tulang sulbitta. Pekkogi carana? Rasulullah. Ternyata seluruh gerakan Nabi, apa yang dilakukan Nabi, ternyata untuk tulang sulbinya. Makanja tulang sulbie. Ini penelitian ilmiah, jamaah dimuliakan Allah. Tabe. Mega tau mappulo taunni umuru'na tapi de'pa nisseng tudang. Engka tu tudang makanja. Iyaro tudang makanja'e pada tudanna Nabitta. Magai? Nasaba ko tudang makkuakiro napakanjaki ro tulang sulbitta ro. Iyana makanja tulang sulbie, makanja pappineddingnge, tomatoakku engkae hadir. Kega tudang makanja? Tabe, narekko massulekkaki iye. Ka rata-rata tu idi massulekkaki. Iyako to massulekka tudang, aja tamakkue. Bukku itu tulang sulbitta, iyako tudakki makke bentutta tudang. Kan engka to tudang makke bentukna. Cakkui, aga senna kera. Malokko makke bentukna tudang. Iyako to tudang, ipallempu alekka i makkue. Tacoba-coba moi, manyameng ji tu tasedding, demi nengka taruntu iya rahasiae. Tacoba-coba gare. Okko tudakki ipallempu alekka i makkue. Apalagi Bapak Ibu, iyako meloki kaminang makanja tudatta, tudang sempajang ipakengngi. Tudang sempajang ipakengngi. Tabe. Iyetu tudangnge ko to massempajang, ka dua mi tudangnge. Satu, duduk iftirasy. Yang kedua, duduk tawarruk. Jadi dua rupa tu tudang. Tudang iftirasy. Ke yaseng tudang iftirasy, Ustaz? Yasengnge tudang iftirasy duduk tahiyat pertama. Magaji tudatta ko mattahiyat pertama ki, iyanatu yaseng duduk iftirasy, iyanatu tudang kaminang makanja. Makanya narekko tudang makkuakiro, pallempu gare alakketta makkue. Manyameng ita sedding, insya Allah. Engka mi mattoleng irasaka Bapak Ibu, ko itudangi aja kan. Duduk iftirasy, ko mattahiyat pertama ki, maka ko mattahiyat pertama, misal, massempajang isya ki, genne dua rakang, tahiyat pertama. Maga tudatta ko tahiyat pertama, iyanatu tudang kaminang makanja, ipallempu alekkae. Kemudian, duduk tawarruk. Kalau kita duduk tawarruk, duduk ini paling cocok untuk wanita hamil. Jadi, ko engka makkunrai mattampu, tasurai PGG tudang makkua naro misalnya, ya ko tudangi, duduk tahiyat kedua, maji ko to mattahiyat kedua miki mabbere selleng tudang makkuaro tudatta, khusus untuk wanita hamil ini. Kalau ada wanita hamil yang sering duduk tawarruk, duduk untuk tak milki, massalamualaikum. Istilahnya, tahiyat kedua. Meloki massalamualaikum nih, tahiyat kedua nih ya. Iyanatu tudang cocok ladde untuk makkunrai mattampui magai. Yakko engka makkunrai tuli makkoro tudanna, cedde-cedde tudang makkuasiro, cedde-cedde tudang makkuasiro, makkeda magi to matakkung kehan, insya Allah malomo mimmana makkunrai makkero tudan. Ternyata Bapak Ibu, sininna garakanna sempajangnge, engka maneng fungsinna tomatoakku yengke hadir. Makanya mappammulai wennie, yekko tudakki, coba-coba gere, banyak-banyak duduk, pallempu-lempu gere alekketta. Artinya, coba-coba moi, turi, artinya malewa-lewa mallempu alekkae, aja turi tapakkue, aja turi tabukku tudang. Kan idi makku yala nyamengni bukku tudang makke, padahal liwe nyamenna, yekko tettongi alekkae makkue. Dan saya perhatikan, engka tokko kampongnge, wite umuru'na, ko de utassala, meloni 70 taung. Tapi wah, tania apa to gala. Lau perhatikan, iya metto narekko tudangngi, jamaah dimuliakan Allah. Tu de metto nengka nakke ko tudang. Turi makko metto mi tudang. Utanai makkedaka, iye, manengka je turi kuitaki tudang madeng kadeng to tudang mangka turi mallempu alekketta makke. Nasa anu, Ustaz, ilmu leluhur, naruntu iye. Jaji de naucuccungi malampe bicaraku, makkedana ilmu leluhur, artiku naruntu rahasiana tau. Bayangkan usianya sudah hampir 70, tapi maka galak marakka, maka galak jokka tomatoakku mungkin. Ternyata ko tudang turi mallempu metto alekkana makke, de metto nakkeda bukku makke tomatoakku yengke hadir. Kemudian yang kedua, yakko meloki pakessingi ro yasengnge tulang sulbi, engka pengaruhna ko sempajangnge. Pekko tomatoakku engka hadir. Yakko to massempajang, iye uluwewe ipangole lokko kibella. Iko to massempajang, to make Allahu Akbar. Iye uluttae mangolo ri kibellae, cocok ladde untuk tulang sulbitta. Yakko makke modele'na uluttae, mallempu tulang sulbitta makkue, makanja iye. Napakanjaki tulang sulbitta iye. Ko to massempajang, manyameng metti sedding massempajang makkue. Wah, mupagguru salaki sedding Ustaz tu. Manengka? Masa makkeda Nabitta, iyakko massempajakko, itai meloe musujuki. Kan makkero. Itai meloe musujuki. Na makkeda apa ki Ustaz? Iyakko to massempajang, pangole rupamu kibala berarti dene rita mele sujuki. Na makkeda Nabitta, itai meloe musujuki. Aga melo musujuki, okkero monro pakkitammu. Ah, di sini rahasianya. Tabe rahasianya, iyako to massempajang, iye rupattae mangolokki kibellae, matammu, yenaro mite melo musujuki. Tatesmu iye, Pak. Tates i. Ha? Jadi make Allahu Akbar. Jadi rupa mau iye matammu de nakkita makke matae. Ita iyaro. Kehe. Iyaro melo isujuki rita. Allahu Akbar. Maka kanja jamaah dimuliakan Allah. Jadi mukamu ini menghadap ke kiblat, sedangkan matamu ini, inilah yang melihat tempat sujud. Itu sidi nasaba de nengka tengkalingai, nulle kapang nappa natengkalinga, idi massempajang makkeki. Allahu Akbar. Deto takkoro. Jadi ye ulunna sibawa pakkitanna. Makkue, cukup makkue. Padahal de nakkuaro, Bapak Ibu, muka ini menghadap ke kiblat, sedangkan matamu ini itu yang melihat tempat sujud. Tatetes moi, iya ko manyameng-nyameng tapatterru i, Bapak Ibu, insya Allah manyameng tasedding to matakkung kehat dan telah diteliti oleh ilmu kedokteran. Ternyata hasil penelitian, Bapak Ibu, yakko makkeru modele'na te massempajang, mukanya ini menghadap ke kiblat karena memang ada hadisnya. Yang kedua, matanya ini memandang ke tempat sujud karena juga ada hadisnya. Yakko engka to massempajang mappakkoro, ternyata hikmana memperlancar aliran darah. Dan salah satu yang menyebabkan sakit itu karena tidak lancar aliran darah tomatoakku engkae hadir. Makanya makkeda gurutta, iyako melokko mbo makessing, atuongemmu makessing, pappeneddimmu dan seterusnya, makkeda gurutta, pakanjaki moina caramu massempajang. Subhanallah. Jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya, iyakko mate tauwe. Iyakko mate tauwe, Bapak Ibu, kan itu yasengnge nyawa, ciddimi. Ciddimi tu nyawa. Takkenami nyawae tellu. Satu, engka yaseng ruhu jasmania. Yang kedua, engka to yaseng ruhu rauhania. Takkena maneng nyawa iya, tapi siddimi tu nyawa. Yang ketiga, engka to yaseng ruhu sultania. Tabe. Yakko mate tauwe, dua nyawa massu. Nomoro siddi ruhu jasmania, yang kedua ruhu rauhania. Iyana massu ko mate tauwe. Tapi engka ciddi nyawa monro. Kegero nyawa monro? Asennero nyawae ruhu sultania. Kenre monro? De nonro ko anu ancuru'e, de nonro ko ulue ancuru, matammu ancuru, doccilim, de nonro koro. Kenre monro? Okkoi anu de'e nengka na ancuru lettu kama lino. Kenre monro tomatoakku engkae hadir, okko yasengnge tulang sulbi, okkero monro tomatoakku engkae hadir. Nasaba iyanaro aga-aga de na ancuru. Magi na de na ancuru, Ustaz, yasengnge tulang sulbi ro? Kenapa tidak hancur? Ingat, lanjutan hadis, makkeda Nabitta dari hadis pertama yang saya jelaskan, "Kullu bani Adam yakuluhu turab illa ajbat sanabi." Lanjutan selanjutnya mengatakan, "Fihi yurakkab." Dari situlah kamu akan dibangkitkan. Dari situ tulang sulbi kita akan dibangkitkan. Makanya ketika orang kafir bertanya kepada Nabi, dijelaskan dalam surah Yasin, "Qala may yuhyil izama wa hiya ramim." Makkeda kapere napodangngi Nabitta, "Siapa yang sanggup menghidupkan tulang belulang yang telah hancur?" Mereka tidak percaya dengan hari kebangkitan. Siapa yang sanggup menghidupkan tulang belulang yang telah hancur itu? Siapa? Makkeda Puang Allah Ta'ala podangngi. Dan ini penjelasannya dalam surah Yasin. "Qul yuhyihal ladzi ansya'aha awwala marrah." Yang sanggup menghidupkan tulang belulang yang telah hancur adalah Allah. Dan Allah juga yang menciptakan kamu pertama kali. Kenapa Allah jelaskan bahwa Allah juga yang pertama kali menciptakan kamu? Aga bettuanna? Bettuanna, Deko gaga lagi nulle pukangkako Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko pura memeng nongka. Kamu tidak pernah ada sebelumnya. Allah mampu mengadakan kamu yang tidak pernah ada, kemudian kamu diadakan oleh Allah. Apalagi kita memang pernah ada, kan kita pernah hidup. Kita pernah ada, Bapak Ibu, jadi amat mudah bagi Allah untuk menghidupkan kamu, membangkitkan kamu untuk yang kedua kalinya. Kenapa? Karena kita pernah ada di dunia. Sedangkan kita tidak pernah ada, Allah mampu mengadakan kamu. Apalagi kita pernah ada di dunia, kemudian kita mati, Allah mampu membangkitkan kita dari mana? Dari tulang sulbi. Makanya ko kama i lino akan turun hujan. Makanya penjelasanna gurutta waktu kami di pesantren, bosi aga, bosi wai manning. Tania bosi wae, wai manning. Akan turun hujan air mani. Hujan air mani ini akan membasahi seluruh tulang-tulang sulbi yang tidak hancur itu. Maka setelah tulang sulbi ini terkena air hujan, air mani itu, maka di situlah kita semua bangkit, hadirin sekalian. Makanya penjelasannya ada dalam surah Al-Qiyamah. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah Subhanahu wa Ta'ala sanggup mengadakan kamu, sanggup menyusun kamu kembali. Bahkan jari-jarimu ye, ancuru manengngi jari-jarimu, Allah mampu menyusun kembali seperti semula. Subhanallah. Makanya ingat, Bapak Ibu, tulang sulbi itu tempatnya ruh, namanya ruhu sultaniyah. Makanya ko mate tauwe marengkalinga. Jadi itu to mate marengkalinga. To mate makkita magai. Na mate ni, makan ka. Jadi itu tau, Bapak Ibu, ko mate makkita. Wih, engke kasihan, wih, engka nureku, engke sappoku, engke mage nitaki. Karena masih ada ruh yang tinggal sama orang mati. Namanya ruhu sultaniyah. Kenre monro, okke tulang sulbinna, jamaah dimuliakan Allah. Berhubung karena waktu Isya telah lewat ini, jadi kita sudahi sampai di sini, Bapak Ibu. Mudah-mudahan malam ini kita dapatkan ilmu yang bermanfaat, insya Allah. Saya sampaikan sekali lagi kepada jamaah. Dalle'ta iya, sebenarnya tania melo ubahas, ada pembahasan yang saya bawa dari rumah. Tapi entah kenapa, tappa saya balik haluan ini untuk membahas ini tentang tulang sulbi. Jadi harapan saya, mappammulai wennie, tapaccingi, taparakaiwi tulang sulbi, takko mabbissaki, tabissai toi. Kaya se'na bang urita, tabissai, tapakennai. Iyaro denre bacana, "Yakhruju min baini sulbi wat taraib." Atitta nabaca, jangan dilepaskan. Yakko cemmeki, tacemme toi. Narekko massabuki, turi tapaccingi itu. Yakko tapaccingi, akan ada sesuatu yang lain yang kita rasakan, tamatakungkean. Insya Allah, ketika Bapak Ibu mengamalkan ini, insya Allah kita tunggu berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga pertemuan kita malam ini berkah. Terima kasih saya sampaikan kepada para pengurus yang telah menghubungi kami sehingga kami bisa hadir bertatap muka, bersilaturahmi dengan seluruh jamaah. Mudah-mudahan Allah memberi balasan yang setimpal. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdih, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.